To je strašna čarovnija zemlje, vode in neba. V zimski noči kdaj iz zida hrast komu zašepeta. Včasih komu sredi dneva, ko med drugimi ljudmi v sobi, svetli od poletja, veja hrasta zašumi. Das ist eine entschüchternde Zauberei, die Erde, das Wasser und der Himmel, welche über die windliche Nacht rauscht, die Euche flüstert jemandem zu. Manchmal flüstert der Tag, welcher zwischen den Menschen steht, im sonnigen Zimmer die Blätter von den Euchen rauschen. This is a scary magic. Earth, water and sky. It takes place in a wintry night. The oak whispers to someone, sometimes to him during the day, who stands amongst other people, in the room, lighted by the summer. The oak's branch is rustling. U imenu Adelise Tatarević. To je strašljiva čarovnija, zemlja, voda in nebo, ki poteka v zimski noči, hrast šepeta nekomu. Včasih mu podnevi, ko stoji med drugimi ljudmi, v sobi obsijani s poletjem, hrastove veje šumijo. Ez egy rémisztő varázslat, a föld, a víz és az ég, amely átsuhan a téli éjszakán, a tölgy csuttog valakinek. Néha nappal súg, amikor áll az emberek között, a napsütötte szobában a tölgylevele is sognak. Das ist eine entschüchternde Zauberei, die Erde, das Wasser und der Himmel, welche über die windliche Nacht rauscht, die Eiche flüstert jemandem. Manchmal flüstert der Tag, welcher zwischen den Menschen steht, im sonnigen Zimmer, die Blätter von den Eiche rauschen. Megfélemlítő egy varázslat, a föld, a víz és az jég, amelyek a téli éjszakán rohannak át. A tölgy suttog valakinek. Előfordul, hogy a mindennapok is suttognak, azok, melyek az ember között állnak. A napfényes szobában a tölgyfalevele is susognak. Разбурлива чаровнија, земја, вода и небо. Скози зимско ночно небо лепо, храст некому шепета. Вчасih šepetajo tudi vsakdanjiki, ki stojijo med nami ljudmi. Svetloba odre v sobo, ker listi hrasta šumijo. V imenu Erika Kose. Meghökkentő varázslat, a föld, a víz, az ég. A téli éjjeli égen át a tölgy suttog. Néha a mindennapok is suttognak, melyek köztünk állnak. Fény hatol a helységbe, ahol a tölgy levelei suttognak. Astounding magic. The earth, the water, the sky. Through the winter night in the sky, the oak whispers. Sometimes the weakness whispers also, which stand between us. The light penetrates to the place where the oak leaves rustle. Meghökkentő varázslat, a föld, a víz, az ég. A téli estéken keresztül az égig a tölgy suttog. Néha a hétköznapok is suttognak, ami közénk áll. A fény behatol arra a helyre, ahol a tölgylevelei susognak. Presenetljiva čarovnija na zemlji, v vodi, v zraku. Skozi zimske večere do neba hrast šepeta. Včasih tudi vsakdanjik šepeta, kaj stoji med nama.
Svetloba prodre v prostor, kjer list hrasta šušljajo. Überraschende Magie in der Erde, im Wasser, in der Luft. Über winterliche Abende zum Himmel flüstert die Eiche. Manchmal flüstert auch der Alltägliche, was zwischen uns steht. Licht dringt in den Raum ein, wo die Blätter der Eiche flüstern. V imenu Denisa Kosa. Presenečena magija v tleh, v vodi, v zraku. Po zimskih večerih do nebes šepeta hrast. Včasih šepeta tudi dnevno. Kaj med nami stoji? Svetloba prodira v prostor, kjer listi hrasta šepetajo. La magia sorprendida en el suelo, en el agua, en el aire. Sobre la tarde de invierno el cielo susurra el roble. A veces susurra también durante el día lo que se interpone entre nosotros. La luz penetra en la habitación donde las hojas del roble susurran. Magija je povsod okoli nas, v vodi, v tleh in v zraku. Od pozne zime pa vse do nebes šepeče hrast. Včasih šepeče tudi podnevi in ne vrinje med nas. Svetloba prodre v stanovanje, kjer šepeče le hrast. V imenu Žižek. The magic is everywhere around us. In the water, on the ground, and in the rain. From late winter and all to the heaven, whispers the oak. Sometimes it also whispers at daytime, and it pushed between us. The light penetrates into the apartment, where only the oak whispers. Varázslatos minden körülöttünk, a vízben, a földben és a levegőben. Télen és ősszel a bükk suttog. Párszor nappal is suttog, és beleékelődik közénk. Majd fény tör a szobába, ahol suttog a bükk. Čarobnost povsod okoli nas, v vodi, zemlji in zraku. Po zimi, jeseni in bukev šelesti. Včasih šelesti tudi podnevi, takrat se prikrade med nas. Prinese svetlobo v sobo, kjer bukev šelesti. To je strašna čarovnija zemlje, vode in neba. V zimski noči kdaj iz zida hrast komu zašepeta. Včasih komu sredi dneva, ko je med drugimi ljudmi v sobi svetli od poletja veja hrasta zašumi.